Baiklah teman-teman, kembali lagi bersama saya Raffi Adi Kusuma. Kali ini gue akan mereview tentang jaket gunung, yaitu jaket down. Jaket ini gue beli seharga 100 ribuan di pasar yang ada di sekitar Anda mungkin ya. Kalau ada orang-orang jual jaket, sweater, coba Anda tanyain, mungkin ada jaketnya. Baiklah, langsung saja kita buka jaket ini. Ini udah terbuka ya. Kakak tuh rencana mau ngambilin barang yang ada pajangannya dan langsung dia bungkus, tapi aku minta yang ada plastiknya biar baru gitu. Oke, langsung saja kita buka ya. Nah, seperti inilah tampilan jaketnya. Jaket ini berbahan parasut, lumayan murah dan cukup berkualitas. Tadi udah gue coba di sana, hangat sih. Bahannya tebal ya, lumayan tebal. Ini kupluknya, dan ini jaketnya. Oh, ada National Geographic sponsor KW. Sini terdapat sebuah resleting. Bukain dulu. Oh ya, ada setting sini. Dan settingnya hanya sampai di sini. Settingnya. Dan inilah tampilan jaketnya. Tebal ya, tebal. Untuk daki gunung-gunung di Indonesia ini sudah lumayan. Menurut aneh sih. Menurut gue ini sudah lumayan untuk daki gunung-gunung di Indonesia. Karena rencananya nanti saya mungkin bulan depan mau ke Kerinci, makanya saya lengkapi semua peralatan dulu. Inilah jaket down yang saya beli versi lokal. Kalau ada brand lokal lebih baik kita majukan ya. Dan di sini juga ada settingnya sama seperti ini. Kualitasnya lumayan bagus ya. Ayo kita buka dulu. Ayo buka. Dan seperti inilah tampilan dalam dari jaket down yang gue beli. Hangat ya, hangat, tebal. Ini tebal. Ininya juga tebal. Kakak tuh nanya ini buat apa, tanya. Gue bilang buat mendaki. Pertama sih ya harganya 110 ya, 110 ribu. Gue juga kaget nengok-nengok jaket down di toko online itu rata-rata 500 ribuan kalau nggak salah ya. Ini sih kayaknya belum waterproof ya. Banyak parasut. Kita cobain dulu waterproof apa enggaknya ya. Baiklah, gue akan nuangin air ini. Oh, waterproof. Hah? Wah, waterproof ini bro. Wah, beruntung banget gue nih. Oh, enggak nyerap dikit. Ya, nyerap dikit ya. Enggak terlalu waterproof. Masih ini ada basahnya, rada-rada basah dikit gitu. Cuma cukup lah buat nangkal hujan kan. Dan untuk adanya embun-embun gitu kalau pas mendaki kan. Ya. Ini dia bekas tadi, ada nyerap dikit gitu iya, cuma lumayan lah, lumayan, harga sesuai kualitas. Dan menurut gue ini sih bagus banget, bagus. Kalau Anda mau belanja, ini gue beli di sekitaran Kota Padang, tepatnya di depan Hotel Pangeran di samping Pertamina nya itu. Sana gue beli, ada namanya Central Jacket sana. Barangnya kayak grosiran gitu. Harganya murah-murah banget. Nggak tahu juga ini barang dari mana. Nggak juga ditanyain kan. Sekian dulu review dari gue tentang jaket down ini. Semoga bermanfaat. Terima kasih.